Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Hem isteerim sölemää, hem teklif etmää sizä, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Meraklı hem önemni bir programamız büün dä adêr olmaa. Kalın bizimnän, bir-iki kıpılmaa ayırılêrız, studiyamıza geeri döndüynän tanıştıracam sizi bizim programamızın musaafirinnän hem, elbetki, temasınnan. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, "Gagauziya gün-gündän" programasında açıklêêrız olayları, angıları olêrlar günün süresindä, aftanın süresindä Gagauziyada, ama kimär sıra baktıynan geeri kaldırêrız hem açıklêêrız istoriya olaylarını da, o insannarı da, angılarının katkısı var Gagauziyanın kurulmasında, devletinin kurulmasında. Onnarın arasında var politikacılar da, ekonomikacılar da, üüredicilär dä, incä zanaat uzmannarı da, hem, elbetki, yazıcılar da. Bu yıl kendi 75-inci yıldönümünü nışannayaceydı Gagauziyanın yazıcıların birisi Vasilisa Tukan. İsteerim sölemää, ani birkaç yıl diil, ama 20 yıl şansora, 20 yıla yakın şansora o aramızda yok, ama onun yaratmaları, onun kızın yardımınnan tiparlanabildilär kiyatta, hem büün herkezimiz varınca açalım, okuyalım, hem taa bir sıra annayalım. Diil sade o olaylar için, angılarını yaşamış bu insan, ama bu insanın iç dünnäsini dä. İsteerim tanıştırayım, büün bizdä studiyamızda bulunêr Vasilisa Tukanın kızı, peetçi Alöna Yergoglu. Alöna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, saa olun. Alöna, gerçektän söleyim, ani büün çok dalgalandım programaya hazırlanarkan, taa bir sıra kaldırıp aktardım hem baktım ananızın biografiyasını. Gerçektän tragediyalı bir ecel. Bir ecel, angısı o zamankı uşakların bekim dä çoyunda yoktu, ama bu özel bir ecel. Ne tutêrsınız aklınızda, ananız bu küçüklük için nelär annadardı? Çünkü ayledän kopmak, ana-bobayı kaybetmäk, aaretlik alınmak, bir başka ayledä büümäk, ayaa kalkmak, bu gerçektän, açan sän bilmeyeräk insanın biografiyasını okuyêrsın, onun yaratmalarını, sän başka türlü kabledersin o yaratmaları, ama açan sän daalêrsın insanın yaratmalarına bileräk o yolu, angısından o geçti, heptän başka türlü o yaratmalar yatêr senin üreenä. Sizä ananız küçüklüü için ne annadardı acaba? Küçüklük en gözäl olêr o zaman, açan sän kendi anannan, bobannan büüyersin, yanında kendi kan-kardaşların, kızkardaşların. Dooru sölediniz, ani benim anam büüdü aaretlik bir ayledä. Neçin deyni, küçükkanä anası ölmüş, bobasını kapana kapanmışlar Stalin vakıdında. Da o aylenin uşakları daalmış, nicä deerlär, çılk yımırta gibi. Kim nereyi gitmiş. Batüları, angısı strungar işlemiş 10-12 yaşında, ani bir parça ekmek olsun deyni. Anam böläymiş eceli, genä sokak üstündä kalmamış, almışlar başka bir ayleyä. Sevilärmiş, bilersiniz mi, kendi bobası kapandan çıktıynan gelmiş onu geeri istemää. Gelmiş onu geeri istemää, ama artık burasını aşmış. Adamın eni aylesi olmuş, eni uşakları olmuş. Bir taa mamu kalmış bu tarafta, aaretlik gibi. Ama hep o kadar bu kan baalantısı daalmadı. Biz taa küçüklüümüzdän bilärdik, ani var mamunun kendi bobası, ikinci kardaşları, ikinci ayledän, ilk aylesindän vardı kardaşları, anamın kendi mamusu Beşalmadandı, oradan da vardı bir kakusu. Nicä bän kendim bilerim, hep gidip geldik onnarlan. Büün dä tutêrız baalantı. Kim var diri onnarlan. Sanêrım, ani te bu, Gagauzların içindä var, ani nesoy da olmasa, ikinci anaya da deerlär ana, ikinci bobaya da deerlär boba, ayırmêêrlar. Biz bileriz, ani var ikincilik. Ama hep o kadar sanêrım, ani bu geçirmeklär, ani vardı bobası, o başka evdä yaşardı. Öläymiş, böläymiş, yoktu nicä iz brakmasın uşaan içindä. Belli ki bu izlär kaldılar. Sanêrım, bir, ani mamu gagauz dilindä yazdı, onun bek taa çok yazacaa vardı, ama var işlär o kadar acılı, o kadar kahırlı, sän bir geçmiş insanı dizersin, kopacek kiminsä içi, ama kendini dizmää bölä şiirlerdä, bekim bişey sırasız da bişey, annêêrsın bölä. Zerä yazıcı taa dooru, eer ricam göstersä yaşamanın gözelliini, mayıllıını, neyä o şaşêr, ani bu duygular versinnär yandakı insannara umut yaşamaa, havez yaşamaa. Kötü işlär geçerlär, onnarı biz lääzım unudalım, ama yaşamak hep o kadar gider ileri. Biz bu ii duygularlan lääzım yaşayalım, kuralım aylä, işä gidelim, kendimizi belli edelim bu yaşamakta. Kireç ayın 7-sindä ananız nışannayaceydı, tamannayaceydı 75-inci yıldönümünü, hem kasım ayında mı geçindi? Kasım ayı. Dooru, dooru. Kasım ayında geçindi. Sizä deyni, ne bileyim, taa yakın onun duuma günü mü, onun geçinmä günü mü? Angı gün siz danışêrsınız ona taa çok mu, taa bekleersiniz mi bu günü onunnan lafetmää deyni? Çünkü mutlaka bilerim, ani lafedersiniz. Hem nesoy bu iş olêr? Şiirlerin yardımınnan mı? Siz bilersiniz, Alöna, bän kaç kerä bu studiyaya geldim, hem kaç kerä uurlaştım korrespondentlarlan. Bu soruşu bana ilk sefer sorêrlar. Nesoy taa önemli, nesoy taa yakın. Benim için iki data da, iki gün dä saygılı günnär, neçin deyni unudulmaz günnär. Geçinmesi dä vardı bir nışan günü bana deyni, neçin deyni geçinmää deyni, bekim, önümüzdä durêr, ama sanêrım, ani o üç gün içindä bän onun şiirlerini hepsini okudum. Geçirdim elimdän, ne yazmıştı o günnerdä. Kendinizdän bilmeyeräk mi? İstedim almaa, büün şindi okumaa, nelär yazmış. O beki neysä istedi sölemää bu insannara, kim onu geldi geçirmää. Onun ölüsündä okudum onun şiirlerini. Ölä oldu. Sandım, ani bu en dooru olacek, açan insan sansı yok aramızda, ama sansı da o var. Zerä o lafeder bu şiirlärlän hepsinnän, kim onun vardı dolayında. Alöna, geçelim biraz taa pozitiv notaya. Yaşarkana ne kadar sık siz buluşup lafedärdiniz yaratmalar için, hem olmalı, bilmeerim, siz şindi kendiniz açıklayacenız, ama sizin yaradıcılık yolunuzda onun izi var, bana ölä kalsa. Bir, onun yaradıcılık yolu nesoydu, benim bakışıma görä, ne bän tuttum aklımda, söleyecäm bölä. Yazdıynan şiirlerini verärdi okumaa. Herbir insana, kim yazêr neysä, ona önemli, yandakı kişilär ne düşüneceklär, ne söleyeceklär. Aylesi dä, uşakları da lääzım duysun onu, ani o yazêr. Kiminnän çalışardı, işlärdi, o insannar bendän ileri bilärdilär, ne o yazdı. Neçin zerä onnarlan her gün sabaalän kalktı onnarlan. Biz işä gideriz, biz taa çok vakıdı, zamanımızı geçireriz işimizdä. Evä geldiynän evin izmeti. Vakıdın olmêêr beki lafetmää, konuşmaa, ne büün yazdın, ne büün yazmadın. Ama pek istärdi, ani çıksın onun peetleri, görsün dünneyi. Diil sade bölä kiyatçıklarda kalsın. Bän var nicä göstereyim, mamu nelerdä yazardı. Bakınız, o işlärdi kırda insannan. Uçotçik işledi, brigadir işledi, agronom işledi. Bölä kiyatlarda İnsannarın günnerinä uçot götürmäk kiyadı. Uçot götürmäk kiyadı, dooru. Bölä kiyatlarda insannarın günnerinä yazardılar. Ne o büün işlemiş, kaç sıra işlemiş. Da burada onun şiirlerini biz göreriz. Bölä-bölä çok tetradlar var dolu. Neysä uje kopmuş, eskimiş. Neredä bir yapracık elinä geldiseydi, biz göreriz, ani beki kırda bir çotuk altında oturarak neysä aklısına geldi, yazdı insanın yaşamasını. Burada var onun kiyadında şiirlär, poema gibi dä yazılı, var şiirlär baaşlı kendi küüyünä, kendi dilinä, metetmäk, kendi, nesoy metetmäk, umut vermää kendi dilinä, ani o lääzım yaşasın. Bu gözellii kendi dilindä lääzım göstermää bezbelli yaratmalarında. Siz şindi annadêrsınız, ani uçot, insannarın günnerini yazmak kiyatlarında, uçot kiyadında şiirleri yazardı da, bän bölä bir resim kurdum kendi kafamda, ne kadar fasıl gelärdi o insannara, angıları üülen ekmeeni iyip yatardılar yarım saada fidannarın altında lesopolozda, ananız da oturup şiir yazêr. Ne kadar fasıl gelärdi o insannara hem kırda işleyän bir insan. İntelligent aylesindän diil, intelligentlarlan lafedän diil, sırada insannarlan lafedän, işleyän, yaşayan yazar alıp elindä şiir yazêr. İntelligent aylesindän diil. Bu bir Allahtan vergi. Ama diil ani bän metedeyim. Ama kim onu bilärdi, kim onu tanıyardı, kiminnän o yaşadı, o kişi içtän intelligentti. Eni konu lafı sırasıncasına cuvap verersin, düşünüp tä, zeedä laf sölämeersin. Lafın sırası erindä. Herbir insana laf bulêrsın. Bunu sevinmeliin paylaşêrsın, bunun kahırı var, onu da kabledersin, onu da duyêrsın. Bu intelligentlik lääzım olsun insanın içindä. Onu lääzım yaşasın. Bu erdä yaşamak neçin gitmeer hiç uz, nezaman ii eri görecek gagauz? Bu sıralar o kadar uyêrlar büünkü zamanda olan olaylara Gagauziyada, ani gerçektän, taa bir kerä söleerim, programayı hazırlanarkana genä aktardım, okudum bu sıraları. Neredän insan bilärmiş, ani bölä olacek, ya da o zaman da mı öläymiş? Neçin yazmış? Ne canında, nesoy duygu varmış, ani bölä sıraları yazmış gagauz için? Ne zaman... Çok derin hem filosofiyalı sıralar. Diil sade bunnar, bunnar benim üreemä yaklaştı, bän onnarı kendimä yazdım, ama taa çoyu şiirlerindä bölä soruşlar var. Var çok soruşlar. Neçin deyni o soruşları biz önümüzä koymadıynan, ayın açık o soruşları sölämediynän, biz onnara cuvap da aramayacez. Biz açan kayıl olacez bu yaşamakta, ne bizim dolanımızda geler, kendi bakışımızı sölämeyecez. Hepsi sin-sin gezecek. Kim ne isteyecek, onu yapacek. Kim taa kaavi, o üstün olacek. Kim taa yıfka, kuvetsiz, parasız, arkasız, o ezilecek. Biz bu dooruluu, справедливость социальная, ne zaman kuracez biz onu? Neredän o gelecek? O kendi inmeyecek göklerdän. Biz onu lääzım büün duyalım içimizdä, kuralım kendilerimiz, örnek gösterelim, belli edelim, bu ii, bu kötü. Alöna, siz yazmaa başladınız, ananız taa saalıktaydı, ayıktaydı mı? Bän yazmaa çekettim taa küçüklüümdän. A, küçüklüünüzdän taa. Da. Ananız bilärdi, ani siz dä bu işlän meraklanêrsınız. Anam bilärdi. Kimä bän ilkin gösterdim, ona. Şiirlerimi. Vasilisa Tukanın bir kiyadı, bir yaratma toplumu sade var. O da tipardan çıktı onun geçinmesindän sora. Zanaatlandınız bu işlän siz. Zordu mu? kolaydı mı? Vardı mı toplu hazır material ya da belli ettiydi mi o, angı yaratmalar girsinnär bu topluma? Çünkü ölä olêr, sıkça olêr yazıcıların yaşamasında, açan kolaylık yok, vakıt bulamêêrlar, ama onnar mutlaka belli ederlär, brakêrlar, deyelim, bir testä kiyat, angıları mutlaka bu kiyada gireceklär ya da öbür kiyada lääzım girsinnär, ama yaşamakta hertürlü olêr, ani insan gidip etiştirämeer bunu yapmaa. Bölä belli işlär vardı mı, osa siz kendi kararınıza görä mi seçtiniz o yaratmaları, angıları girdilär bu kiyada? Diil. Bän aldım onnarı, ne o hazırlamıştı. Aha. Ne o hazırlamıştı. Demäk, o bilärdi hem düşünärdi, istärdi bu iş olsun. Hazırlardı. Öncä, neçin deyni, bakınız, 2000-ci yıllarda taa beki birkaç kiyat gazeta uurundan çıktı gagauz dilindä. Orada bir-iki şiiri onun tiparlandı. Znamyada, beki taa neredäsaydı. Ama bölä toplumu angı gazetada çıkaracan, angı jurnalda? Sabaa yıldızında çıktıydı. Birkaç, bir-iki nomerdä şiirleri çıktıydı. Ölä, o bölä kendi rukopislerini hazırlamıştı. Deyecez, çistovik, çistovik. Ona görä bunnarı ani kırda yazarmış, ondan sora geçirdi pak yapracaa, biz göreriz. Ondan sora onun yapraklarına görä bän okuyup onnarı, burada, bakınız, nomer yok. Bu yapraklar var nicä karşısında da. Ama bulêrsın önünü hem dä ardını, продолжение. Diil kaybetmää. Bu şiirlär kiyada koyuluncak 100 kerä beki okunuldular. Neçin deyni kiyada girmää deyni, onnarı hepsini bän tema-tema ayırdım. Tema-tema ayırmaa deyni, onu lääzımdı adını da koymaa. Var angı şiirin adı yoktu. Naşı için bu şiir? Neçin deyni okuyucu açtıynan kiyadı, en kolay, açan var şiirin adı. Neyä o baaşlı, öz teması. Taa çok şiirlerin var öz temaları. Bän kendim dä büün yazêrım. Açan geler bir fikir, nicä demää, kırmızı çiziylän belli teması. Bän onu hemen duyêrım temasını. Ona görä dä gider onun içlii. Bu kiyatlara görä herbir şiiri aldım kompyuterdä, nabirать ettim, ama öncä dä o vermişti kolledjtän bir üürediciyä, Mariya Mavrodi, bölä печатный maşinkada, yoktu taa kompyuter. Bunnarı almıştı, karı ellän bölä nabirать etmişti. Bän sizä söleyecäm, ani kim yapmadı bu işi, hiç haberi yok, nesoy zor bu iş. Nesoy o zor her taraftan, физически dä, морально da zor tamannamaa bu işleri. Neçin deyni aldıynan bir neysä dä onu sän lääzım tamannasın. Burada yok geeri dönmää. Yoruldun, dinnenersin, enidän ileri dooru gidersin, ani neetlerin tamannansın. Benim için zordu bu iş, zordu. Neçin deyni onun kiyadında, onun şiirlerindä bän tanıştım latin grafikasınnan. Biz okulda üürenmedik gagauz dilini. Biz sade lafettik gagauz dilindä. Çok işlär bana eni çıktı benim önümdä. Demää, bir eni dünnä bana açıldı. Eni dünnä, ama o kadar büük saygı vardı anama, onun işinä, onun izmetinä, onun neetlerinä. Ani yoktu nicä bän bunu tamannamayım. Genä isteerim dönmää, o kadar duygulu siz annadêrsınız, Alöna, genä isteerim dönmää ananızlan lafetmää istärkana. Kiyadı kullanêrsınız mı? Diil ani bän istärkana lafetmää, ama bän bilerim, ani orada var şiirlär, bän açan onnarı yazardım, bölä peçat edärdim. O bana deyni yazılmış. Bana deyni okuyêrım. Var burada bir şiir, Enseyecäm bayırı. Bir yola çıktıynan, basamaya çıktıynan, bakma geeri, orada ölä yazılı. Hiçbir kerä dä bakma geeri bir yola çıktıynan. O zaman sade enseyecäm bayırı. Okuyêrım, dinnenerim, bayırı enseyecäm mi? Enseyecäm. Durgunma, geeri bakma. Zorlara unut. Bu toplumdan ya da bu toplumu almayalım, ananızın elinnän, fikirinnän, üreennän yazılan sevgili şiirleriniz var mı? Sevgili hepsi. Bän pek istämeerim üünmää, ama bana kalsa, ani bir-iki stroçka, nicä demää, rifma. Birisi okusa, bän bilerim, angı şiirdän o. Bir yabancı bir kişi okusa, bän bilerim, ani bu mamun şiiri, neredän alındı. Neçin deyni, var nicä demää, hepsini наизусть bilärdim. Bilärdim. Geçti şansora, bak, 10 yılın üstünä, unuduldu. Çok işlär, ama çok işlär dä biliner. Var burada gözäl ölä şiirlär, «Neredän çekeder Vatanım». Var ölä bir rus türküsü, «С чего начинается Родина». İçi başka, diişik, ama hep o kadar. Ne soy görä, «Neredän çekeder Vatanım». Bobasına baaşlı şiir, küüyünä baaşlı şiir, dilinä baaşlı şiir, sevgi duyguları, tabiat, prirodaya var şiirlär baaşlı, filosofiya şiirleri. İnsan, ölä var bir türkü, Valentina Mişa Yasıbaş çalêr, «Eni yaşamak», geldi eni yaşamak, hepsicii oldu kırnak, ne kuzu var, ne koyun, aulda oyna oyun. Açan biz ölä kolay yaşamaya etiştik, ani var nicä say oturmaa telefonda, kompyuterdä, hepsi bizä hazır geler, zagraniţadan patlacannar, hıyarlar, sansın şakaya geler. Ama bunun var kötü tarafı da. Sanki lääzım diil gözäl tarafı çevirmää şaka tarafına. Bunu lääzım becermää. Bunu becerärdi sizin ananız. Besbelli. Bän mutlaka isteyecäm okuyasınız büün bir-iki peet bizä bu kiyattan. Bizim siiredicilär dä dalabilsinnär onun filosofiyalı fikirlerini. Hem isteerim buradan nışannamaa başlamayınca taa, ani o kadar derin metaforalar kullanılmış, o kadar derin, maanalı metaforaları düzäbilmiş ananız kendi yaratmalarında, kendi peetlerindä. Ani bir sıradan insan gibi okuyarak düşünersin, ne kadar bu insanın acısı mı, sevinmeli mi, hodullu mu lääzım olsun, ani bölä metaforaya çevirmää bu laf birleşmesini, ani gerçektän çok derin. Okuyarsanız, şindi görecez, biz taa bir kerä annayacez. Bilersiniz mi, bän neysä şindi okuyacam sizä. Ne kadar, izmetçi bän bir çırak. İzmetçi bän bir çırak halkıma oldum. Gözäl olsun yaşamak, neetimä koydum. Saymadım zaametimi bir vakıt bilä, hem geniş bu sevgimi vermedim dilä. İşledim çok bir raatsız, sormadım ödek. Kendimä oldum cansız, alemä örnek. Kısmetli açan halkım, kısmetliyim bän. İçimdä yanêr canım, bilmeerim nedän. Bakın, ne kadar derin. Ani insan bir ödeksiz, bir bişeysiz halkına izmeti, hem açan halkına islää, onun da canı raat hem seviner. Bilersiniz mi, bu nasaatları, ani yaşarkana beklämä kendinä ikram. Особенное отношение. Aha, hem ödül. Hem ödül. Sän yap onu, ne becerersin, ne sana Allah vermiş, neyä var kuvedin izmet etmää. Evindä dä, işindä dä, bunnan belli et kendini, yaşamaya отношение. Bakışını, gözünü. İnsana bakışını, bunnan seni insan ölçecek. Bu da var senin ödülün. Açan geerdän insan için işidersin sade ii laflar, kötülemäk, hepsimizdä beki yannışlık olêr, ama kendinä dä, canına da raat geler. Olsun senin anan, boban, uşaan, en yakın kişilerin, bu senin baaşışın, bu senin ödülün. Ne sän onnara koydun, Bunu da sän kazandın. Medal mı bizim güüsümüzä lääzım? O mu bizi ısıdacek? Bir sıcak laf bizi ısıdêr, bir gülüş bizi ısıdêr. Açan yanımızda bir insan, kiminnän var nicä pay edäsin kahırını, sevinmeliini, o bizä en büük baaşış. Taa bir peet yalvaracam. Bu toplumdan okuyasınız bizä. Sora taa bir soruşum programanın sonunda sizä deyni olacek. Bölä kısa okuyacam bir şiir. Duuma erim. Benim düülär canım, duuma erim. Sana acılarım, sana sevgim. Duuma erinnän bän kayıt baalı. Meydan bu dünnedä o en paalı. Bastı ayaam onun sınırına. Canım bilmäz doyum, bıkmaz ona. Basıp o taa kraalı, evä kaçtım. Duuma erim paalı, onda açtım. Derin battı erä tırnaklarım. Baarêr nicä derä duygularım. Baarêr nicä derä derin duygularım. Baarêr nicä derä duygularım. A yazar, okuyarkan o şiirlerini, battı derin erä tırnaklarım. Ne soy var nicä yapışık olmaa kendi topraana, ne soy ondan istämemää ayırılmaa, hem ne soy duymaa birlik kendi topraannan. Alöna, büün olaydı kolayınız ananıza danışmaa ya da sölemää bir şey, acaba ne soy laflar olaceydılar? Ne söleyeceydiniz? Ne söleyeceydim mi? Bän kimär kerä çok kendi kendimä sorêrım. Te şindi bilä situaţiya. İştä mi, evdä mi? Mamu acaba ne soy kendini götüreceydi? Bu soruşu bän sorêrım kendimä. Ne soy o akıl bana vereceydi? Bu soy türlü bän onunnan lafederim. Kendi kendimä. Acaba ne soy? Bulêrım cuvap. O cuvaplar dooru. Açan lääzım kendini tutmaa eldä, darsımamaa. Beki birisi bir sertçä kendini götürdü. Kabletmää o kişiyi ölä, nicä o var. O ölä. Biz onnarı diiştirmeyecez, o insannarı. Ne soy da olsalar, biz lääzım kendimiz kalalım insan. Nicä demää, kaybetmeyelim kendimizi. Bu nasaatı bana mamu vereceydi. Dooru, ani olsa geeri günneri çevirmää geeri, bekim çok işlär soraceydım, ama onun yaşamak yolu, o bana var bir örnek. O bir образец. Örnek tä, образец tä rusça var, beki taa çok türlü laflar bulacam. Ne soy yaşamaa. Yaşarkan da verärdi nasaatlar, ama diil, nicä demää, sopa altından. Enik unu. Yavaştan. Yakışıklı, tölä ana gibi, bölä, bän anamdan bölä sanêrım, ani daje kontrol da görmedim yaşamamda. Te ayırdın mı yolunu, kızım? Bu senin yolun. Yaşa, nicä bilersin. Herzaman destek olardı. Bän sizä isteerim sölemää, Alöna, büün saa olasınız, ani buldunuz vakıt da geldiniz. Sanêrım, ani biz büün diil sade Vasilisa Tukan canını taa bir kerä açtık, ama sizin dä, çünkü gerçektän sizin dä çok derin filosofiyalı düşünmeniz hepsi bu olaylara büün açıklandı bu studiyada. Bän bunun için isteerim sizä taa bir kerä ayırı saa ol söleyim. Onun yıldızı tutuştu 1950-ci yılda, eder şindi hem olacek o kadar, ne kadar yaşayacek bu gözäl şiirlär bu aydınnık dünnedä. Bunnar sizin laflarınız mı? Onnar var bu kiyatta, hem isteerim sölemää, ani o kadar, ne kadar insan alıp elinä bulacek cuvap kendi soruşlarına bu kiyatta, o kadar uzun bir yol olacek Vasilisa Tukanın yaşaması bu dünnedä. Saa olun isteerim sizä bu iş için sölemää. Saygılı seyircilär, sizin dä aklınıza taa bir kerä getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak büün bulundu Peetçi Alöna Yergoglu, hem büün laf gitti Vasilisa Tukan için. İnsan, angısı kendi can acısını, sevinmeliini, sevgisini kendi yaratmalarına geçirmiş, hem bununnan kaldı, hem kalacek ötää dooru da bizim üreklerimizdä. Hepsinizä deerim saa olasınız. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.